arideng pi dolo. Mane nangpacholongledetji pusitame nanglitum arideng pi dolo. Lasi nanglitum arideng pi dolo pusi bangso kachetong anuttin tame ladak nangkeledun, de la Karbi arat do-an aphan tame labangso kachetong ardi nangpidunpet pusi ning chebomlo. To, kardom. Lasonsi nelitum aphan laso kumlin along sandal aleng nangpa-i nangji, sandal aleng nangpa-i nangkok ya aphuthak lake Karbi do-an, Karbi alongle phelang chepajok nang pu. Alanglitum labangso kachesong apot chokchedetlo, lapusi alanglitum aphan sandal aleng pa-ilo pu alanglitum klem nangji lapen Karbi arat do-an ta chingrumre pulotangte, hala bang sirkep atum Karbi arat do-an chingrumpet pen longle phelang chepajok nang pu kaningje chokchedetlo pusi alanglitum aphan laso akumlin along sandal aleng pa-ilo pu. Laso kumlin along sandal aleng pa-i nang pu. 1961 Ambedkar anuman ke longle patta nangpipe. Lake aron dari alang ini di song rak lo alang ini. Alang itu kalau cakap ini kalau kami sama ini. Phelangpi along itum bangso kachesong asai kedeng ke idep longri longle phelang chelong nangji pusi nelitum choche junje pen itum arjap thip. Labangso karjap thip pen itum iphi chiruiji atum kali. Nelitum iphi chiruire. Lapen ke nelitum karjap thip asonthotsi Karbi Anglong arat do-an sitame mehang krang dunnon vangnon. Nelitum dak bang kevek karjap le kechongji kali. Lasi labangso alongle phelang kechelongji aphan ke kadokave along kajakong do. Kadokave along kakeningjeji ajakong do. Lasi vangpetnon, chesong rappetnang, kachun rappetnang. Ako Karbi Anglong along a-CEM pusi pini arni bang haihedetnon. Neli kejong alam bang ke. Ladak SP, DC, DSP, ARO atum isi pavang-etlo nang. Ta nangli pusi bang haihedetlo. Nangli kevang, nang kevangji vek, nangli ke kevangji vek amonit kenangsot nang. Kopi pusi nangli vangvedetlo. Nangli Karbi Anglong rat aphan kosonsi nangli kechari apot. Nelitum aphan jong he nangtum akhela nangpaklang ta, nelitum ke dak phelangpi along ke, he, labangso kachesong along ke nelitum ke damde. Thiji ta daklo, rengji ta daklo, lapen ke nelitum aphan nangpon bor-i nangne, nelitum aphan hala nangklem nangne. Athe nelitum choji ta ninghang, choche ta ninghang, thiji ta ninghang, thithe ta ninghang. Lapen ke nelitum kachesong along jongsi inut bak thilot tangte nang Karbi Anglong along a-CEM bang, labang nang list dia nangji. Lalu neli ahin pen puji bang ke. Nangli Karbi Anglong arat aphan nangli kelang pachetang lang, chinghon lang, nangli vote ador kedo vote chinghon lang, tangte nangli klem pama, klem pame katu, dam pame katu. Labang nangli munchi tha. Nangli pini penang angbong nangkeleji aphan nangli bang chemathai tha. Lalo nangli non recho anghoi kangni alongsi nangli ingni long, ingni longver duma, ingni longver ve, non ateng akeklem kedam ke. Nangli hala kichik kibe atum aphan, Bihari atum aphansi kangni ketinso ma. Nangli along Karbi a-ok avelo ma. Nangli Karbi avi avelo ma. Nangliphan dek kechematha kechokche. Chinibom, nang sumar, nang sumar. Nang purial, nang family aphan nangli chematha tha. Phirchal alam do. Pirthe kevang ke, emethang jongjong aphan chematha kechokche, Karbi Anglong along CEM, Ronghang sangho.